buskangni ADC jongmario thangjake jongmari batani hini wansugui thangja yabiri semani ulo joto Tipra rokno khaksama mankhati thangjake buskangni ADC jongmari batai thani logirnai hini gorak salo bisram gonsho khobjak Chikonchara Kamio Tipra Motha Ipft bai Songchajakha Lukuthum Panda wa phai manjak phaikya pulewo jotono na hambai tini Tipra Motha plus Ipft bai kaisa loajima khlaijak Bisramgon division bisingo khlaijak Chikonchara Kamio kaisa mo joining program khlaijakha o joining program na angkisa saikhnarwano je boba grabai Ipft thanjangkha sara Tripurao chini Tipra sa bosongni bisingo tongthokmani pailaliya baksa tabukbo jora mayangi tongo basung thangemiya jora mayangi tongo chini o bodolo phainani bagai abo kintu Ipft no hamjagui mani buya boba grano sajagi engyangmani abo buya mane kethaka thanjangkha belai kharakha omhainei kobama jagan ta wansugui tongo kobama thayano kete kaisa kok hangke angoro kisa sana musungkha je tabuk जोंरंनो जे ओ Tipra sa tab thansangi tongmani jagao je sajagi angi tongrok norok nang khulumo norok dakti ke chini o thanjao phaidi karon hangke जों tabuk 100 jonao 90 jona जों tab thansangi mangkha tei 10 jona ongyakho o 10 jona tonglerok nang kobogo norok bubagrani logiwo bubagrano logire phaidi tam hangke paithago ma kisa salangsinai koboino Tipraland plus greater Tipraland jodino जों mansukliya hangkai chini thinang tamongnai hapung sakao chati phanangai chati thithangma hingi thangsinai chini thinang oboni bagino o jora tongsone omono tabuno bangla bake sotik somoy hinjago sotik somoyo sotik siddhanto narani bagino ani kokkasarmung tabukbo dofa hanai simi baksa salai tongo phiaba aya hangke tam khlai bohokni bagai khlai tongo haka baksa o je tabuk greater Tipraland movement khlai tongmano baksa sajagi ngai kotako khlailayo 0 plus 0 equal to 0 no abo ang monina musungkha bumhai mathematics teacher khabo angnu bunugya kwasuk jora je pori family class 1 ni simi class 12 pass khaikya ang kono 0 plus 0 am hangka onkorok nugyakho mane bini phol babe result 0 rok man nugyakho abo hairo class 7 khoroksa jodino abo mention ma khaisina ke bumo sini MP unko borom ganang sini reboti mohon Tripura sarnang koinai nang amhai kogrok sai tongmani tini bisingo nanga kogrok no rosainana ningthung hambai ani mungkangke Bisram Deborma ang artisani Central Executive Committee ni Vice President chayo Ipft bai Tipra Motha kathalai kaisa panda khlaika এবং ওরো যে চিনি উকলগো ক্যামেরাও ফাইনাই তাকুকতেই বুকুক সংরক বড় কিন্তু স্পেসিফিক কোনো বদল ন হামজাগি ফাইমানি আইতে Ipft Tipra Motha ওরো থানসাংকা ও থানসাও সে ফাই বড় জয়নিং খাইফায়ু থিনাংনি যে চবা ওংথানি जोंनो থানসাকাই নাইনান মুসুঙ্গু বড় এবং Ipft বো Tipra Motha no ইয়াকার থাংয়াংনানি Tipra Motha bo Ipft no yakar thangyangani am message no kintu o am chaini borok जों leader no bo borok ruwait ebong mo message no jara nai tongnai hasteni takuktei bukuk songrok nong aro bo hainongna ne ang jong waiche ebong hainongnan banta जों bagjagi thansa tongyei जों kuno chobano success khlaimanya ahiklai jodi जों khlaikai takuk buddho thajing san saka 15 jon ni jaga tini 150-200 borok phaika এবং ani puitu tongo o am chayo phainai 1 sapta 2 sapta ni bisingo teibo borok phainai এবং phainani a message borok ru tini fungo samo program khlaijak pong jodi 3 din 4 din age mo program khlaikai tini oro जों hoitoba 500 jon borok nukhamongni borok sawai जों nayo chini Tipra dofani jotto takuktei bukuk songrok political parties rok NGOs rok civil society khlai tongnai takurok phai bubagrani leadership je tabuk thansangkha oro phainan bagi haje ngia khai thansang yangkha wansa ni hinjangnai borok haje Tipra sa hinjakla